Ayuk aduda mama oiribi aduna yum adumagi thaba ingkhang pumnamak ngamboi ngamdaboi kanna hotnajai. Yum adugi nupi amani haiduna adubu machin aduda porok sonbade hande. Kanada solibano hairabada machanu papa khang ariba nupi thiyu yadaba adubu tajarasanu haiduna kanna hekta lauduna hairi sumna. Ho aidine yum sigi minaini abak punamak aina loina taurage. Aina tauraga yum sida laiba noi khainane loina harau nungai leiro. Ai thabak suge ko thabak suge. Isau tau duna mangola duda wai adu tairami. Mapanda mamana langliba isau du taraduna tapna soli chawrilna. Kaidongnagena ayuk sida isau langibano khangde. Taningdabana. Mana fanakane isau taurabaso aina tabigadaba leitre. Nupi thibabu nungaibadawna. Nupi thiyuda hai. Aikhoi mase kai laina sarakpano khangde. Asuk yamna isau kalisibo. Tukpani oiba. Amuksu tarae. Mangolomda mama mahakna amukasu isau langlibado. Numitse kada yore haiba khangdriba karigino. Asumak mikap thokna tumsinba ngambasibu karino haibanida. Ho aidine yum sigi thabak pumba tauge. Yum sidine aigini haiduna yum asida mateng tawbinaba mi kanasu leite. Tathot machinda isau tawna thabak pumba loishinduna yenakha aduda iru maithanaba tawrami. Mamagi makhol mawa tadraba chawrel ado matomta nokmi asumna sole. Wara male imase tumin lekre tawrisi. Mana sauri base ahineba. Aina nupi thidebagi. Mase ai khangi. Adubo aina nupi phangdaba sibo kanada daina doino. Makoina karigi aibu thina pokpiramlibano. Thina poklibasigi mathakta. Chahinaga yamsalakbane chirainaga tangbane. Phajare hojikti. Aina nupi phangdribase sigi mathakta. Ichil inause anita surumlabadi kharada supin thoktuna. Mapok simagi nupi thidana laikhiba yarabani. Masisu nate. Aini hek kariguma nupi thidabada sagai ase mutkadoribani. Ayamase khallubada wadaba ngamde. Asumna sollaga hogattaba yadabana chawrel phamung thaktagi kumtharaktuna hogattuna mapan thoraktuna taibang semba mapu mahakpu khurumjai. Mahakna asumna lai khurumba loirakpagi matang aduaidane. Mamaduna yenakha adomdagi irujaba loibaga changlakpaga mapa chanaduna hek thengnaba. Machanupa ubada tathot taptharuraba sauningbagi ihulado amukan khalaktuna haurakle. Machabu yengduna machinda kabok poklakpa. Tathot mangak adu haifet cheptha machada asumna yengduna hairaklammi. Haudi hogat piri edana aikhoigi Rajkumar se karina seba phangjau haibage ha nungai da ko isa khoina nungai base kari da hairurani ha icha mu nungai na hingba mi amata leiramaroi. Chawrel mama na nganglibado taningde haibagumna mamit adu haifet uishille aduga hainingdana mama da yengduna khummi. Ho ima nang se kamai ngangna doino numit chupa ma sauraga da dum lei isau da tawraga dum lei bangamba. Nang bu karamba mama no haibanida yum sida lai gamta changaroi ima nangi isau da sengna lai ga loi chelani. O pharabani changdabana pharabani aidi lai thangmai ga se thanbu thaningdre asuk yamna aibu otpa aigi oiriba awaba sibu udaba lai adubu karigi ningdoino lai ningba pamlaba imung santi da ingna chikna lege hairabadi nupi thira okhangaba natrabadi ne aidi isau yamna langa kadori. Tathot ase hairaga churita famadu leptuna leirambadagi tapna mangola duda kakhatuna asumna amuk tapna makhatai macha chawrelda atamnana onsinduna. Haisu haibani ibungo thabak mana amata sudana angau aphaigumna leirak khulakta chatuna leibana yaroi. Nupi thirabadi ne nupi thaktaba yaroi yum pudaba yaroi. Madu oirabadi nang thabak surani dana imana masi haibase nangmu thabak yamna suhanningbagi natte. Ima hoise nongmugi ahal oirakle. Icha thoiba nangbu wakhal amuktati taw kaidobage. Wakhal yamna taw hairisini ko imana. Pendaba hainingba wafam khara asi tathot machada hairamduna imunglomda changkhirame. Mamagi wahai khara aduna chawrel tawfam khangdre. Aduna uyungumna mangola duda ayengba amada yengduna tumin leptuna leihawi. Nakal amaromda kamdauri. Mapal thongda phajaba manunggi sarukti uba ngamdaba. Adugumba sakta chuda changkhonbi yengdi khuding pendabi nurei ado harauna chak ado thongli.
Mapal thongda yamna fazarabasу mahak asi mimanade makok chai. Tha pangkhalakpa matamda magi angaw nungsit asi heli. Masi pumba lekai gi mipum khuding na khangi. Ngaure faire haiduna lekai gi mamanabi kayana mabu inthokduna thamba taude. Maramdi Nurei hoigi imung asi yamna nungaiba senjau paiba imung ama oirami. Yana nabati naba haibado taurami. Nurei chak thongliba adu ngasai makai pukning changna thonglambani adubo khanghodana magi angaw nungsit adu hawraktuna kanna hekta mama bu tana naba kaurami. Saptra amada chaksang adudagi. Ho ima! Ima! Tabro! Chaksang da lao ba! Ima! Saptra amada machana kaurakpaduda fi phawdoktuna polangkhok makhongda leptuna leirambi mama ibecha do fi pumba hekta punna polangkhok aduda yansinlamduna hobe chaksangda machagi manakta chelai. Aduga machabu yengduna pakhatna tahaba khonjelda hangi. Kaidorage bema? Kaidobo yaurage? Nangna dukana kauridubo? Ha? Kaidorage ba? Nurei thausadana mamada yengduna yamna khumningdana khumme. Ima, kaisu taude. Aido chak thongbase. Khara talakpa. Adugi ima bu sung kaubane. Ima su laabanina ima nang chak semda thonghawro. Ai leka ngakta koirugige. Khallubaga tawrakliba machagi mawong asida khangsaw hek sawningi. Aduna machada sawna yengduna hairaklammi. Karino haibanida? Ha? Kari thoena tawribano ba? Ibema, nangna tawribase adumna kanana taw haibage. Nangse angang natre laisabi haibado pharabani. Nangna karige adumaina tawribano. Ngawrabraba nangbo. Ha? Aidi kari tawraboi ningdana pakhatpana yadre. Aduga somdana Mamana mangonda asumna tathi chairakpa asida makok khara chakpagi hongnabi. Maram chai khangde chade khangde. Nong khongbagumna angangumna hik makhol thokna kapthorakle. Machagi mataw aduda ibecha onthokpani haina makhut aduna maraibakta thajinjai. Aduga pendana hairi. Karino aigi laibakta tambiriba sibo. Haidi loiredana pumloiredana. Aigi icha amata yaujabase tasengna mimanadre tawrisi. Masibu aina Kanada kari suwakiba lankiba yaubaginoba. Kayam kuina sumna laikhidoino. Aigi ichase kayam kuina sumai tawdoinoba. Bema, nangbu wakhal taro kaidobage? Nangno wakhal tadabase ima tawphom amta khangdiye. Mamanaga hairibado Nurei magi makokta changde. Madi mabu chaikhrabani nungsidrabani haibagi wakhalonda aduma laikhre. Aduna mamada warauna yengduna kapngangangi. Taningde gaisu Imagido, I will shit up again at drop. I never what I did. I want a teeny child. I will shit up in a jabba. I am sit up the lady. I don't know we have a drop. No, I we have a drop. I know the Ima. I know the Eva. Amuksumachana some the captain and Basitaraga Yam no Izade. Ibecha Mahaki Machanupi, Matom Tanido. Mapuriba Madi Mahakni Hinglibasi, Machagi Wakaldani. Aduna amuk sunungaita machana kaplibado amuk themjai. Yarese imana soibani. Imana songning mandana ichada chaibani. Bema ima ichada amuk hana chaireroi. Icha kapkanuse. Pharose. Chalo. Kadaidano nangna chakani haibado. Imana chak luiraga ichabu kauba laage. Mamana asumna kaurakpa asida amuk so harauduna makhol thokna nokjai nurei. Aduga harauna amuk asumna mamada yengduna hairaklammi. Adudi ima, ai imanabi hoida chatluge ko. Imana chakluiraga kauro. Ai imanabi hoida yam chatningeba. Ai yumda lainingjeba. Hoi, chalo. Adu ibema, lam henganu ko. Mina chege taba thabak tawganu. Mamagi wahai aduda hoi haina khumlamduna Nurei yumadudagi thoktuna lekai wangmalan khirami. Machagi asigumba amu wakhal tadaba matawda ningamdana solhawi. Ontho ida ko aigi ichase. Magi laibag asibu karino. Ichada asumna tawhanbiriba sibu mama oibi ai hakti ichagi khanbada mikup khuding wai wadaba ngamdedo karam thoklagaba aigi icha sibo mamana wahauba magi dama khanba mahakti karisu khande magi oiba wakhalna nungairabadi pumnamak nungaiba haibado oirame Nurei harau lekai gi mamanabi kusum hoida laklame thongala domdagi tafing chongduna changrakliba dubu urabada kusumgi mama leimatonna nungsidana tumina asumna soli Masigi angawbise amuk lai. Othokna nusidabana loiri. Macha simi manade makok chai hairade. Mayumda phaduna miga loina hendabida thamba yadabra khangde.
Ichase, maga tina loinabada, nupaga amta phangdaba tare. Nanusideda ko, hu taren mukhare da sengna. Nuray kari sukhanda, leimatonda onsinduna asumna hairaklami. Ima bo, kusum laikiba natra, ay maga unageduna laini. Leimaton noktaba yade haibagum nokfet tawduna, kari sukhandaba amagum khummi harauna. Hoi hoi, laibani. Imungda chaksangda chak thongam Nuray ikoy-koydana imungda gurong-gurong changsin kirami, aduba leimaton mahakti fattabi amagumna, asumna haihori. Thokna nusikidreda, nuside hairabasu, maga ichaga tinabase, yamna pai. Sel leiraktraba matam, karigumba ama watlaba matamdadi, mangonda haiduna hekta puhalido. Ay sawba yade, asawa pumba ay nathaidaba yade. Apabani haigadra fattabani haigadra tawriba mawongse. Oizaba thiba haiba miyoiba adugi marakta chingledo leimaton mahaksu. Nuray chaksangda changlaktuna chak thonglibi kusumbu harauna kawi. Ita kusum, kainjang thongino. Kusum khonjela somna mai leisinduna tapna nokmi khumlai. Hema, Nuray, kaino ayuksida. Nangbu ngasidi nangna chak thongdoini aduna ngarang hayawdaine. Aduga kaidoraba, thongdraba. Nuray, kusumgi manakta changsinduna. Hoida, thongdre. Ado, khanghaudana talaktana thongdre. Thongbadi horambaneba. Nuray mahaki khuhaisida nokningba haibadu oikiduna makol thokna nokje. Aduga amuksu asumna makha tarai. Kaino ba tanbagi laina hore haidubo. Ha. Imadi saudabra. Sahowe, kaigi sauraiduno. Yam thina sahowe. Ado aina mawalo bidaba. Mi talakpabu kaino. Tanbabu aina talo hairiga talakpro kaino. Mi matumta talaga. Sita nokjay kusum. Ahen bawa ama hairiga makha tarakpadi tawdre. Nuray, mathaw adubu thadokduna thamlamduna, mathaw yamna jinba amagumna mina chak thongliba aduda famduna, tumin yengduna leire. Chak thongba hawbadagi phambaduna loiba phaw phambadu, tumina angangumna famduna leiba ngammi. Kusum, chak ising adu thiba loirabada Nurayda yengduna. Chaksu loirabanina chathokhrasita. Nuray, makok adu haiduna. Yade, imana sauniye. Ekhoy mana migi yumda chak chaba yade. Aduna kusum, noi chaja horo. Ay yumda halage. Imana chak thong hobada loiramani. Ay bulakte hairamani. Ay chalage. Ado nang chak toga akhoy talaw ko. Lake soidana. Ado sinju chasi ita. Yaye ita chase. Nuray matada asumna hairamduna harauna mayumda hankirame. Leimaton imungda changlaktuna macha kusumda yengduna. Masigi angawbise. Nanga natrabadi tinanaba mi leitrabra khangde. Aidine, nanga onthokna tinahaningkhidre. Mi mamangda ikai. Amarumda yamnabudi kanaba. Kusumsi mamaga khara khenai. Mamana khanba wakhal adu mahakna khangi. Aduna mamabu yamna yaningde. Aduna asumna khumlai. Ima, adumna hainu kaidorage. Masu mana oiriba mawong matawdo, mana oiningduna oiba nate. Mi mabu wakhal tadre haiduna inthokduna thamgadaba nate. Machagi mataw mawong phajana khangbana leimaton, machagi wahai kharadugi ahenba pakhum piramde. Tumina chak ado hawba hawthaba thidana chathokminare. Macha kauba chatke haina thorakpa ivecha ado lambida machaga thengnaduna, machanupi Nurayga wari tawduna yumlomda halaklami. Migi cha ising chanaba matam oiraklabadi, nasana khangna yumda halakadabani. Bema, ayukta yariba makhai lekai koirudabani. Nang angang maksu natre. Wakhal khara taw kaidorage nangbo. Ima, nangse aingonda dum chainingbra. Aise atoba migi yumda chatlubanati, aigi itaku sumoida chatlubani. Aigi di manatana kanamta lekai asita leite. Moy yumgi mina aibu yamna luna tawbi. Moygi chakloi hawreba, chago haihobani. Aina imana saurani hairaga yumda halakpa khangaba. Na yumna kaiga panba yaraba matam asida. Nangna tawriba mayam asiga imadi nangi khanbada awaba mahaibado oiri. Wari sana lakpana makhoisu yum yauraduna chak ising adu chathokle. Ngaurabasu phairabasu thabum tara naupuduna pokliba macha haibado oibana. Ibecha machabu yamna nungsi. Machagi khanbada awaba haibado oiramita sengna. Nungthil nungsa yamna sarakpa ichik-chikpa matam adwaini. Yumda sum leirabadi mamana amuk makhatana isau langba haurakpa tare khanduna chawrel ado
yum madudagi thoktuna khulgi lamlen adomda famluge khanduna yumdagi thorakpani khalubuga tawbaga mamadu mangolda leirami tathot macha thorakpa adubu ubada haunaruba leitana isau langba haurakle hai chatorabra mo lamang tumangda phamba ha changu changu kanadabadane mimang thokon thabak ama subasu nate nupi thiro haibisu tade imabu sawalakanu koibungo Chaurel mamana haidorakpa wahai khuding mathamoida chaina piba haibadu oire aduna yaningdana saunu khommi nupi thiba kadai dei nupi no nupi thiba bu phagi dawna ngahake angang oiringagi sanabasu nate nacha aise nupi yamna thihaningagana imana khara pibiro nacha aidi da sengna phangdre ase haiduna sauna thongalomda thokhirami tathot machagi haina saknaba yadaba asida ningamdana leihawi mamana tathi nganglakpasida Chaurel machinda asumna sonduna laklami karino haibanida chainingi ngangninga haiduna bo matang matam yengdana chairisibo ngangduna asum lakpaga mapa chanaba haigadra somda laisabi anina lakpaga hek thengnaduna lambi aduda thengnare nuregi phajabadu ubada Chaurel thamoida thuklauba haibadu oiraduna chatlambadu leptuna laisabi adubu tananaba asumna haireklami amta ngai bi khoba laisabi laisabi anima karigumba amta hangjage kusum mahakna khummi yani haibiyo mingbu amta khangjahoge kayam gaige kusum nokmi tawna khumduna gaide aigi ming kusum aduga aigi imanabi sigi mamingna nurei kawi makok chaktuna magi oiba mawong amada tumina hoimai haida akoibadubu yengduna leiba nuregi matawaduda pakhang mahakti khangdabana ingtappa ikai thiganbina haina khankhirami laisabi anigi ming khanglabada Chaurel asumna amuk haireklami kusum nangina ta ase mikupsida ahanba thengnaba oirabasu aigi thamoina pamjaba khoidaba haibada oikre asumna pakhang mahaki mapau tarabada haisingbi kusum mahakna sinbalangba tawduna makhoi ani nushina halami imung ani khangnaduna luhong khongdongbagi matam leble ikuidana nupa mayumgi oiba mamagi wakhalna macha asina nupi thirabadi macha asigi wakhal taragani aduga nupiromgi oiba wakhalon aduna makok chakpi macha ase asum legadabagi saruk nupa ama phanghoringe asida luhongbiduna tangdangba ama khangjarasano haiduna yarami luhongbada changba selpham pumba ibecha mahakna loina puthoktuna macha nupibu chawna luhongbirami matamgi khongjal khanghaude ahong manaiba haibadu oibana Chaurel adu yamna hongle hanaga yam manadre thaba inkhang suduna sel tanduna leiba haibadu oire machagi asigumba ahongba kayada mama mahakti yamna haraujaba penjaba haibadu oirami nongma ayuk amada ngasidi nurei ado magi angaw nungsit ado horaktuna tumbaga hogatabida tumduna adumak leirami mamawna ngasidi tumba hogataba asida masangamdrabai ningduna mane mahakna thabak punamak loina tawbirami tawduna dalakpa oibana wai kauba amadi tanba amata haide Chaurel mamane yumgi thabak tawbadu uraga ingangakna mamada asumna hairami kaidawre ima namaudi nangna thabak tawrisibu kaigino nureidubu kai jakhrage tathot tapna khummi imaudo masa nungaitaba mali tumbaga hogate nahang khaidi manada tawbani aduna ngasidi imana amuk tawbiraba Chaurel mamana asumna hairaklabada imunglomda makhoigi kada changlaktuna tumlibi nuregi manakta tapna famthai aduga asumna haireklami nure tabro nasa nungaitre hairo nangbu kayoina ngamdrino hayose hidak leirugeba ngamde haiduna sum leibana afaba oiroiko makok chakpagi haunabi hairiba wase karino haiba khanthaba tawdana asumna khumla inurei ado mapuroibani haiba kauthokpa makhai ho karino nangna haidubu kaino ba nupi leiba ka asida nupa nana changpa yabra nang imada haidu haibra natragana aibu nupini haiduna nangna thawi usitribra lekai tananaba lauro nang nganglakliba tawrakliba mawong asida ingaw hek ngawri adubu nupini mahaki masi khanduna tapna nuregi lengjum adwaida paiduna lumthaba khonjelda pakhana asumna hairami kainuna ngangiduba ha aise nangi napuroibani haiba kauthokloba nure wakhalamda taw aini nangi nupa Chaurelni nangna haidubu kainoba masada pairakpasida nurei kanna hekta lawraklami ho kana lege nupigi kada nupa ama changaktuna aigi hakchang soi
ꯍꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯇꯊꯣꯠ ꯃꯃꯧꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯀ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯇꯊꯣꯠ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯊꯣꯠ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯃꯃꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯎꯛꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯎꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯔꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯎꯛꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯒꯦ ꯀꯧꯔꯒ इचोप चोपनाबदो अई तलेमा मचागी वासिदा अमुकसु चुमलबोय खल्ली नत्रगना ममौ असिना सोइदना याहौगा थेंकिबा असिदा इकाइबगी तौरिबोय निंगदना अमुक तुमिनले अदुबो असुमनदि हाइरमे फरिसे ममा हंगिबनिनने ngasiगidi nangna chattuna amukta mahaki mamado lobiru choibungo hoi haiduna chawre ibe chabu lobo chatkhirame nureidi haugatuna magi oibe sangsara mada leiri asumak lengdana mayanu palaktuna hairiba wafam asida madu tabada ibe cha yam nungaitre karigi mingonda minam lubano haina masada matomta mabukningda khanjai ima aisu topom khangdraduna ima bu lobo laklibani chakado yumda chawrase akhoi da punna hekta charase ibe cha wafam ase koina lotuna thambana afaba oiroi khanduna ngasidi mayanu pada tapna haiba horaklammi chawrial nang ima da lana di khangano amadi phatana su khangano wafam ase aikoina hana nakoida haihodre hoi masigidi aikoina yamna soibani haiba ayaze hainingleba wase karino amadi ibe cha mahaki wa hodok asinaga koithokna chatpada chawrial mahakti ngaksungakle aduga haigadoriba wafam asibusu khangningbana langtaknare aduna tapna asumna khummi kaino ima nangna haininglibado adum haibiu nachada arotpa amta leitana hekta haibiu ima ibecha machagi oiriba phibam khaluba wakhal pumba ngasidi mayanupada asengba achumba pumba lirami lirakliba adu wakhala chawrel thajadabana pik thalledo adubu laiminaba oirubana nungshibadi phawrami aduna karamna haujipu inthoktuna thamlugani aduna penthokpagi minok ama noktuna as kaidi hairuni ma aigi laibakta maga thengnau tamlambana thengnabani ai kaisu haingai leite haukhre loikre hojikti ma ai amata oikrabani aduna kaisu hena khanba tawdre adudi ma aikoi yumda chatnanaba tawrasira asumna anido amu yumda lakminarame pokchabi mama ubada nurei nongmata tawdriba mawong mataw kaya tawi utliba nuregi mataw adu tathoti karigumba ama khankhirame adubu magi nupigi wari khanglaba chawrel mamada wafam adubu lotuna thamlami adubu utliba mamogi mataw adu tathot mahakna khangkhirame mamawasi makok chakle haiba adubu phongna haidokpadi tawde mathamoida thamkhirame mama ibecha mahakna machanu reida themjin wahai khara hairamduna chatkhirame nongmadagi nini dagi humni asum haukibana tha khara haukirame marak asida tathot phatabi haibadu oirame phamung aduda famduna asumna wakhal khalli masagi da khanba migi khandaba machanupi asoibi sibu ichada namduna pisinba aigidi ichase matomtani soiba yadi soiba yaba nate haina khanbani adubu hojikti soire masi pumba masigi mama macha ani asina thokhanbani aduna aigi imau makok chakpi asibu aina otpa tabani he phatabi haibado ai oiba tabani tanja aduda nureido manembu chak charase haina kawbalak jabani manemgi
ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ." "ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ." ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯣꯏꯌꯦ? ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯨꯔꯗꯕꯅꯤ." ꯇꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯇꯥꯊꯣꯠ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯃꯧꯅꯒ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯨ 7ꯃꯨꯛ ꯈꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒꯦ." ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ, ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣꯏ." ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯔꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯉꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯐꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤ." ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯅꯤ. ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯦꯕ. ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯔꯣ." ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯊꯤ ꯇꯊꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯨꯔꯩ, ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ. ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃ. ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯣ. ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯤꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, "ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯁꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯃꯧꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯔꯩ, ꯍꯩ ꯅꯨꯔꯩ, ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯧꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯅ, "ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ." "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ. ꯅꯁꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯈꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯉꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯕꯤ ꯅꯃꯧꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯃꯧ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯜꯂꯨꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
Manem aina laurugani hojingmak chatkani machada simak haiduna panthaba tauramda prap prap mamabu lobu laklami ibecha tathot lakpa ubada taram taram asuma kauraklami tathot ibecha da yengduna yengoi aina imauda hairoidaba tauroidaba kaya ama ngang sakre masida imauna aibu warauduna chakhirami aduna ne manem aina imaubu lobu laklibani Kokchakpi aigi ichase lengdana inakta sumak leira sanuda mabu pubiran soiribadi mama aina ichagi damak khanduna minam luredo warauganuda ibecha ngaihaki waraunaba asina icha anise sena khaina hanba pamde icha su na chasu ngauchatna duna mangduna legani hojikti icha na haibadagi imaugi nariba laina sisu khangledo aduna aina imaubu matung mana thina tawraroi ichada ichagumna khanduna leiminarage asina afaba ma oigani migidi phana phatrabasu nupani mahakina machanupini kang khathang ta duna leihogani khanduna ibecha machabu themduna manemda sinarami asum tawduna hojikti harau khara launa khara chaina leiminakre matamgi khongleina purakpana macha ama yauduna makok amuk chakpa adusu phaduna ingna chikna nungaina leikhirami